İstediklerinin hepsini ikilere istifledim. Aman var ol. En azından bir işten kurtardın beni. Dadıcığım, yatağımı seri var. Başım tuttu, yatayım biraz. Az dur. Gelir hallederim ben. Yapılacak başka bir şey var mı? Aman yok. Ferhat Bey gelir şimdi. Gene paparayı yemeyelim senin yüzünden. Hah, illa bir şey yapacaksan Allah rızası için şu kapıya bakıver. Tamam. Buyur efendi. Ben çarşıdan gelirim. Bunları istemişler. Ustam yolladı. Nedir bunlar? Erzak çuvalıymış. Ferhat Bey'im sipariş etmiş. Sağ olasın efendi. Hayırlı günler. Sana da. Buyurun. Size birini soracaktım. Ben hocamı çağırayım.
Buyurun. Genç bir kadın gelmiş size. Adı Dilruba. Dilruba. Benim sözlümdür. Nicedir kayıp. Hanım, dün size 2 hanım gelmiş. Onları arıyoruz biz. Yani nerede olduklarını, kim olduklarını bilir misiniz? Efendi, buraya bir sürü kadın gelip gider. Aradığınızın hangisi olduğunu bilemem ki ben. Küçük kız neden ağlıyorsun? Babam bana kızdı, beni azarladı. Babalar öyledir. Hem kızarlar hem severler. Hadi yıka yüzünü, ağlama. Hadi kalk. Ah be kızcağızım. Nereye kaçtın kaşla göz arasında? Meraktan deli oldum. Sen bu kızın babası mısın efendi? Evet. Üzmüşsün yavrucağı, gönlünü kırmışsın. Çok yaramaz, çok. Tamam. Hadi bak şurada şekerci var. Oradan bir akide şekeri al da barışın ha. Sen de babanı üzme, tamam mı? Tamam. Aferin. Sağ olasın efendi. Eyvallah. Hadi gel. Kirpiğini bağrıma ok eyleyen Canan'ım. Şeydayım, perişanım aşkın uğrundan. Bir nazarına cihan kurban olsun yar. Dilim lal, yürek kebap hare aşkından. Bunları da söyleyen senin dilin. Zehir zemberek sözler edip yüreğimi harap eden de senin dilin. Ay bu bel koptu artık. Yorgunluktan öleyim mi ben? Bitap mı düşeyim? Vay dertli vay. Asma Gülçehren'e bakayım. Asma. Nasıl asmayayım? Önce bunu yazıp gönlümü hoş ediyor. Sonra da o ne yüdüğü belli olmayan kız için beni azarlıyor. Kızım Ferhat'a gönül koyma. Ama haksız mıyım dadı? Oğlan kızı almış getirmiş. Kendi emaneti sayar. Ama Nilüfer olacak o bilmiş. Hemen kendi lehine çeviriveriyor işi. Mazlum etti oğlanın gözünde kendini. Kızacaksan o gök gözlüye kız. İlahi dadı. Gök gözlü ha? Gök gözlü işte. Felfecir okuyor gözleri. Hıh, maşallah. Yok ama Ferhat'ın da kabahati var. Ah be kızım, ah be çocuğum. Dikkat et bu kıza diyorum geldiğinden beri. Öyle durduğuna bakma. Bilmiş o kız, bilmiş. Sen de bundan böyle dediğine, yaptığına ihtimam göster evladım. Bilhassa Ferhat varken. Uy kıyamam. Kıyamam. Kurban olurum ben sana. Oy kıyamam. Yavrum. Ha, şu gök gözlü hatunu diyorsun sen. Deniz gözlü. Deniz gözlüdür Dilruba. Tarifine uygun bir kız var dün gelen. Nereden gelmiş? Adı sanı nedir bilir misiniz? Bilmem. Benim yaşlarımda bir hanımla birlikte geldiler. Kızın başına türlü felaketler gelmiş. Yavrucak ne yaşadıysa Leyli dima olmuş. Zihninde bir zerre mazi kalmamış. Hah? Kiraz, seni arıyordum ben de. Hayırdır hanımım? Gülşah'ın yanındaydım. Lak lak yapılacak vakit mi şimdi Kiraz? Bunca telaş varken. Yok tövbe hanımım. Lak lak değil vallahi. Neyse, bırak şimdi laf yetiştirmeyi. Erzak çuvallarını yıkatın. Dağıtılacak erzakları hazırlayalım bir an evvel. İyi de erzak gelmedi ki daha hanımım. Sermet halledecekti sözde ama aklı başından gitti maşallah. Buraya her şeyi yazdım. Alışverişi sen hallet. Aman hanımım etme. Çamaşırcı tutuyor çamaşırları halletti ama temizlik olduğu gibi duruyor. Akşama yemek de yetiştireceğim. Tamam, ara ver onlara. Önce alışverişi hallet. Allah Allah. 1000 tane elim var sanki. Kolaysa gel sen yap bu kadar işi. Öyle lafı ortaya koyup çalım satmak iyi deme büyük hanım.
Bir de sade kahve yapın bana. Hemen hanımım. Ay. Dolmadı çilem Rabbim, dolmadı çilem Rabbim. Hayırdır Dadı Hanım? Kirazın çilesi. Hiç hayır değil çocuğum, hiç. Şimdi de alışveriş çıktı başıma. Sefer Efendi yok. Zehra gitti. Sermet Bey'im de sağ olsun unutmuş alışverişi. Benim yardım edebileceğim bir şey varsa... Sen yardım edecek ol. İş çok. Ne yapayım? Git üstünü giy gel de çarşıya çıkalım bari. Tamam. Ne yapayım? Sana kaldı. Hadi. Vay. Vay. Dilruba buradaymış ustam. Bu kadar yakınımdaymış. Allah ne muradınız varsa versin hoca hanım. Sağ olun. Hayırlı günler. Size de hayırlı günler efendi. Dilruba'nın buralarda olduğunu öğrendik ya. Artık bulmamız yakındır. Elbet gören duyan biri gelip haber verecektir. İnşallah ustam. Hadi gel. Hayır haber mi? Hayır şükürler olsun. Hayır. Kızın zihni bulanmış. Bu yüzden hatırlamaz, çıkıp gelmezmiş. Böylesi daha fena değil midir? Nasıl ortaya çıkacak bu kızcağız? Ben böylesine de razıyım. Nefes aldığını, benimle aynı semaya baktığını biliyorum ya. Gerisi mühim değil. Ustam biliyorum ki kalbim beni onu bana muhakkak kavuşturacaktır. Aman Habil Efendi. Tekrar meydanda görürsen, duyarsan gözünü seveyim bana haber ver. Yani bu kadar yaklaştıktan sonra onu kaybetmeyelim. Meraklanma İhsan Efendi. Onlar meydandan binmeseydi elimle koymuş gibi bulurdum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hepimizden inşallah. Hadi bakalım. Haydi. Nilüfer. Hadi kızım ağaç ettin beni burada. Geliyorum. Hayırdır Dadı? Nereye gidiyorsunuz? Çarşıya çıkıyoruz alışverişe. Nilüfer'i de mi götürüyorsun? Yardım edecekmiş. Sanırsın sırtında küfe taşıyacak. Daha az evvel söyleniyordun kıza. Şimdi yanına alıp çarşılara mı çıkacaksın? Ayol gezdirmeye götürmüyorum ya. Var elbet bizim de bir bildiğimiz. Aman Dadı, Ferhat da çarşıda. Karşılaşırsınız falan Allah muhafaza. Yine kıza iş yaptırıyorsunuz demesin. Kız bırak çıkalım. Çıkalım da bir arzu endam etsin Nilüfer Hanım. Allah halimizi acır da çarşıda pazarda bir tanıdığına denk geliriz belki. Hay aklına bin yaşa Dadı. Sen de bir cahil gördün herhalde Gülşah'ım. Ben hiçbir şeyi boşa yapmam. Ben hazırım. Hadi o vakit düş önüme gidelim kızım. Hayırlı günler. Aşıklar için kâr zarar gütmez derler. Ben canımı bu sevdaya peşin verdim Allah'ım. Sen şahitsin. Sen şahitsin. İçimdeki yangını mahşeri dek söndürecek su yoktu yeryüzünde. Müjdesine kavuşturduğun gibi kendisine de kavuştur Allah'ım.
Ah Dilruba. Sevdiğim, sana söylemek istediğim her sözü bu kazana atıyorum şimdi. Sabrın kaç merhalesi varsa geçtim hepsini. Hasretini çektim. Yasını tuttum. Kendimi unuttum sen yoksun diye. Bana bakanlar seni görsün diye ruhumu ateşi aşkına boyadım. Yokluğunda kalbime itiraz edecek tek cümle kurmasın diye aklımın ipini çözdüm. Çünkü benim bu sevdadan yana zerre şüphem yok. Ne yollar açtım senin için. Şimdi kavuşmaya çok az kaldı. Biliyorum. Hala aklım almıyor vallahi İhsan Efendi. Hikmet-i Hüda aldı diye üzüldük, verdi diye seviniyoruz şimdi. Öyle Recep Efendi öyle. Boşuna dememişler. Buna alemi imkan derler. Olmaz olmaz deme. Olmaz olmaz. Hayırdır? Bu kez olmayan ne usta? Olmayan bir şey yok kızım. Elhamdülillah bunu idrak ettim artık. Anna kızımız duymamış herhalde müjdeli haberi. Yine ne kaçırdım ben? Dilruba'nın izini bulduk kızım. Yaşıyormuş. İstanbul'daymış. Ya Hafızasını yitirmiş garibim. Kendisini bulmamız da an meselesi inşallah. İnşallah. Gülseren Hatun birkaç baharat almamı söyledi. Onlar için gelmiştim ben. İyi ettin kızım. Ahmet içeride. İstediklerini söyle versin sana. Ahmet nasıl? Gir de kendi gözlerinle gör. Şükür niyetine Dilruba için şerbet yapıyor. Ettik. Ama kadın anlamıyor. Baharat almaya gelmemiş miydi bu kız? Anla bu Recep Efendi. Akıl sır erer mi? Ermez. Allah'ım, bu şerbetin adına gönül alan diyorum. Sen benim
gönlümü nasıl ferahlattıysan, bundan bir yudum içenin de gönlünü öyle ferahlat. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Ey Allah. Hayırdır Nilüfer, ne oldu? Bilmiyorum. Sanki daha önce buraya gelmiş gibiyim. Buralıysan gelmişsindir mutlaka. Az daha düşün bakalım. Belki hatırlarsın ha? Yok. Bir an tanıdık geldi sadece. Az biraz dolanalım çarşıda bakalım. Belki senin hatırlamadığını hatırlayan birileri çıkıverir. Sana da böylesi yakışırdı evladım. Ver bakalım. Hadi. Bismillah. Şifa niyetine. Şifa niyetine. Haydi bakalım. Dilruba için mi yaptın? Kıza bak. Hey maşallah. Elini Şifa sürmeden niyetine. hayır yapıyor. Önce helva, şimdi şerbet. Sayesinde fakir fukara bayram etti. Buyur ustam. Kerem. Al bakalım. Selamün aleyküm. Ustam. Aleyküm selam. Buyur ustam. Eyvallah. Şifa niyetine. İnşirah buldum. Ramazan şerbeti mi İhsan ustam? Yok Aziz. Bu şükür şerbeti. Ahmet yaptı. Buyur bakalım. Sağ olasın. Nasıl usta oldu? Bu nasıl bir şerbet ustam? Aa, bu hayat mübarek. Bunun sırrı ne? Sırrını Ahmet bilir. Ama söyler mi, söylemez mi bilmem. Sırrı bende kalsın ama bir adı var. Bu şerbete gönül alan dedim ben. El işi değil bu şerbet Ahmet kardeş. Yürek işi. Yüreğine sağlık. Eyvallah. Aziz. Validene götür evladım. Allah razı olsun ustam. Kerem. Sen gel şunun başında dur. Gelene gidene dağıt. Ben de yukarıdaki esnafa götüreyim. Tamam sen bırak. Dağıtırım ben. Haydi bismillah. Ellerine sağlık Tamam oğlum. ustam aldım ben. Kerem al bunu. Haydi bakalım. Hah, gel şuradan başlayalım. Bak şurası da Servet Bey'imin dükkanı. Ona da uğrarız. Olur. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ver oradan ver. Gelin ağalar gelin şifa niyetine. Afiyet olsun. Heh. Ustam buyur. Şerbetler hazır. Buyurun. Eyvallah. 20 somon isteriz. Merak etme hatun. Ne oluyor bu odan yine be? Buyur. Her gün Ramazan olunca kulağa gelir. Değil mi? Vallahi da bitirdik. Afiyet olsun. Sağ olasın. Hadi bakalım. Aa, bak. Sizin burada işiniz ne? Yapmamışsın Afiyet olsun. alışverişi. Bak bu da tadına kaldı. Evladım hallediverseydin şunu da beni şu halimle buralara sürüklemeseydin. Hemen gidin buradan. Aa, Ahmet bitiyor bu. Herkes 2 tane istiyor. Merak etme yetişir. Ver bakalım diğerini. İnşallah inşallah. Haydi Hadi. bakalım. Evet doğru. Hadi. ay dur evladım yangından mal mı kaçırıyorsun?
Neden gidecekmişiz hem? Burası kalabalık mı? Münasip değil hanımlar için. Hadi. Gezinip duruyor işte herkes oğlum. Dadım, güzel dadım. Gözünü seveyim. Al Nilüfer'i de eve yollan hemen. Bir şey var ki söylüyoruz. Hadi. İyi Afiyet gidelim de olsun. oğlum alışveriş. Hallederim ben dadım. Hadi. Gözünüzü seveyim. Hadi şimdi gidin. Tamam oğlum tamam. Sen öyle Hadi söylüyorsan. selamet. Hadi. Buyurun buyurun. Allah Allah. Buyurun. Eyvallah. Buyurun. Şifa. Şerbet Buyur. yetiştiremeyeceksin. Afiyet olsun. Tadına doyamıyorlar. Kolay gelsin. Hayır olsun Ahmet kardeş. Çarşıyı şenlendirmişsin. Bu ne şerbeti? İç bakalım. Ne şerbeti olduğunu anlayacak mısın? Pek güzelmiş kardeş. Temrihin değil mi? Yok. Bunun ismi Gönül Alan Şerbeti. Dilruba için yaptım. Yaşıyormuş. İstanbul'daymış. İzini bulduk. Yaşıyormuş ha. Ya İzini buldunuz demek. Nasıl oldu bu iş? İhsan Ustam arabada görmüş. Yerini daha bulamadık ama o da yakındır inşallah. Çok sevindim. Gözün aydın kardeş. Sağ ol Sermet. Ben bunları dağıtayım tezelden. Ahmet. Olup bitenden beni de haberdar et ha. Belki yardımım olur. Eyvallah. Ustam, şerbet içer misin? Senin eşsiz güzelliğin yanında sönük kalan bir hediye lakin... taktıkça sana beni hatırlatsın istedim. Çok zarif. Senin gibi. Çok teşekkür ederim. Bu hediyeyi senin üstünde göreceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Bu kadar çabuk mu kuruttun gözyaşını Leyla'm? Bu şişeye sığıp bitecek kadar mıydı kederi? Peki ben nereye saklayayım gözyaşımı? Nereye sığdırayım içimdeki bu acıyı? Sırtıma öyle bir keder yükledin ki altından kalkamayacağım, korkarım. Oğlum. İyi misin evladım? Sağ ol. Ben çıkayım validem. Nereye evladım? İş bakacağım validem. Geç kalmam akşama, merak etme. Hadi. Ne vardı sanki söylesen? Nasılsa bulacak işte. Sen söylemeyince Dilruba'dan vazgeçeceğini mi sandın? Ah aptal kafam. Üstüne bile aşıktı. Şimdi iyice divanesi oldu. Aman hatun. Eksiği gediği bir iyice kontrol et. Son güne kalmasın, mahcup olmayalım. Sen merak buyurma. Ben her şeyi eksiksiz halledeceğim. Sen şu iftar işini bir hallet de. Merak etme, aklımda. O meseleyi şanımıza yaraşır bir şekilde halledeceğim. Görüyor musun hatun? Neler konuşmaktayız. Ah, benim küçük kızım büyüdü de evlenecek. Ya seneler su gibi geçti. İnşallah çok mesut olur yavrum. İnşallah.
Allah yüzünü güldürsün. Akif de iyi bir genç. Hem de ne iyi. Çok mesut olacak Leyla. Hatta oldu bile. Çok bedbahtım Mehpare. Bu kadar bedbahtsanız konuşun babanızla. Kararımdan caydım deyin. Denir mi böyle şey? Çocuk oyunu mu bu? Babamın şerefi, itibarı 2 paralık olur. Bunda ne var ki? Ayıp değil ya. Yol yakınken dönün. Efendi sizi kırmaz. Kıyamaz size. Kim için? Niçin? Emin gibi bana yalan söyleyen, beni kandıran biri için mi cayacağım? En azından bu evlilik annemi babamı mutlu edecek. Rıza gösterdikleri bir iş. Emine kızdınız diye gidip sevmediğiniz biriyle evlenmeyin. Bırakın zaman geçsin. Bu ateş bir soğusun. Belki yeniden seversiniz. Sevmem. Ömrümce bir daha kimseyi böyle sevemeyeceğim. Sevmeyeceğim. Anna. Baharatları almadın mı? Unuttum ben onları. Senin canın sıkkın. De bakayım derdini. Yok. Ne derdim olacak ki? Abin için mi üzülüyorsun kızım? Bak kızım. Abini bulana kadar senin ailen biziz. Burada kendini öyle yabancı, kimsesiz hissetme. Bir haber yok mu hala? Neydi o adamın adı? Hülasa. Bakacağım dedi, bekliyorum. Ümitsiz olma Anna. Tez zamanda hayırlı haberler gelir inşallah. Dert bir değil ki birader. Biri Dilruba'yı çarşıya getirir. Öbürü izini buldum der. Öf kardeşim yahu. Dert bir aslında Sermet. Tek derdin Dilruba. Sana kurtul dedim şu kızdan. Başımız yanacak be adam. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun Hülasa? Aleykümselam, aleykümselam. Oo beyim. Ahmet, nasılsın? Ne şerbeti bu? Gönül alan şerbeti. Nişanlım için yaptım. Adı Dilruba'ydı. Dilruba gönül alan demek. Oo güzelmiş Hülasa, Ahmet vallahi. kusura bakma kardeş. Ne? Yeter be, yeter! Yeter be! Kaç kere söyledim Sermet! sana latifeyi yapma diye. Ne oluyor ya? Sermet, ne diyorsun sen be? Sus! Bak hala konuşuyor. Sermet! Hadi! Kaç kere söyledim sana değil mi? Hülasa geç sen de şöyle. Geç şunları ya. Sermet! Bırakın! Sermet! Sermet dur! Bırak! Sermet! Yapmayın, durun. Alın şunu ya. Sermet dur! Tamam! Allah Allah. Tamam dağılın kardeşim. Bakın işinize. Bakın işinize. Geç dükkanına geç. Hadi işimize bak. Nedir bu ya? Ya dükkanda olacak iş mi? Ne yapıyorsunuz? Derdiniz ne? Ya kaç sefer dedim bana tatsız latifeler yapma diye. Laftan anlar mı ki bu? Neyse olur böyle şeyler ahbap arasında. Öyle büyütmeye gerek yok. Tamam Ferhat, biz hallederiz. Bir an boş bulundum, kusura bakma. Peki öyle olsun. Dikkat edin. Çarşıya maskara etmeyin kendinizi. En başta benim kardeşim düzgün olacak ki ben diğer esnafa sözümü geçiririm Sermet. Soytarıya bak. Dikkat edilmiş. Çok biliyorsun sen. Hay Allah. Ne oldu oğlum? Anlamadım ki. Oturuyorlardı sakince. Birden birbirlerine girdiler. Bu ikisini hiç gözüm tutmuyor benim. Size diyeyim. Bunlarda bir iş var. Çok biliyorsun. Hadi hadi, her şeye karışma sen. İnanmayın siz bana. Görürsünüz yakında. Ferhat Bey, buyurun. Bir testi doldurayım da evdekilere götürürsün. Olur Ahmet olur. Bismillah. Aa tamam ama. Özür diledik. Asma suratını artık. Yumruğu yiyen biz olduk ama. Ne yapayım birader? Bıraksaydım da Ahmet her şeyi anlatsa mıydı bizim çarşı başına? Arkadaş bari esirgeyerek vursaydın ya. Ne öyle gavura vurur gibi.
Ya sinirimden gülüyorum vallahi. Hülasa. Ne? Kahve söyleyeyim mi sana? Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Mustafa, yak oğlum kazanların altını. Ustam, bunları nereye koyayım? Şu tarafa diz Nurullah. Ya ustam ha bu mübarek Ramazan üstü iş çıktı başımıza ya. Adet böyledir Yunus Usta. Ramazan yaza denk gelince mutfak bahçeye çıkar. Ya ne zahmetli işti bu. İçeride yapardık yemeği bahçeye gönderirdik. Usta bak bu mutfaktan binlerce fakir fukara yemek yiyecek. Bu da bize zor gelmesin. Herkes iftarı evinde yapsın ustam. Eziyettir bu bize. Şikayet etme Yunus Usta. İnsanlar yılda bir gelip sarayda iftar yemeği yiyecek. Onlar için ne kadar mühimdir bu. Bir düşün hele. Hünkârımızın sarayında iftar açmak her kula nasip olur mu? Koyma onu oraya. Manava kedir. Hadi yürü. Nurullah. Buyur ustam. Evinden haber var mı evladım? Yok ustam. Artık gelmeyeceğim ben dedi. Sen ondan umudu kes. Ah be oğlum. Hem kendini hem beni yakıyorsun. İş arıyorum ustam. Vallahi tam Ramazan üstü. Herkes yardımcısını, çırağını aldı. Geç kalmışsın biraz. Bir de aşağıdaki çarşıya bak sen istersen. Sağ ol usta. Hadi hadi. Mallar dışarıda kaldı. Çabuk olun biraz. Güzel. Aç bakalım. Tamam. Tamam. Aferin evladım. Ne yapacaksın evladım? Yunus ustam doğurduğum etleri beğenmedi. Kendi doğuracakmış. Ben de boşta kalınca da gazandibi yap dedi. Dur evladım. İyice kızsın kazan. Sabırlı olacaksın. Ne güzel tatlı değil mi ustam? Ben çok seviyorum bunu böyle yanık yanık. Sevda çekmeyenlere tatlıdır kazan dibi. Sevdalılara da kalp yangını. Kalp yangını diyelim ustam o zaman bu tatlıya. Diyelim evladım. Şimdi dök bakalım sütü. Haydi bismillah. Şu sübyeyi de boca et evladım. Bismillah. Ustam bal. Dur hele. Aşk dediğin, sevda dediğin sonradan tatlanır. Nurullah, genişçe bir tepsi getir evladım. Dökecek misin şimdi ustam? Daha değil. Balı ver de aşkımızı tatlandıralım. Kaynıyor ustam. Hayırdır ustam? Beziremedin mi bu uşak kazan dibini yoksa? Gazandibi değil o ustam. Kalp yangını, kalp yangını. Ne diyor bu uşak ustam? Kalp map bir şeyler deyip duruyor. Doğru diyor Yunus Usta. Kalp yangını gibidir bu kazan dibi. Tatlı tatlı yakacaksın. Aynı aşk gibi. Aşk ateşinin kalbe verdiği sızı da lezzet bulman gibi.
Yeter mi bu kadar ustam? Her şeyin fazlası zarardır Nurullah. Bu tatlı da insanoğlunun aşkı gibidir işte ustam. Aşk gibi lezzetini bulana kadar yakarsan tadına doyulmaz. Amma ve lakin fazla yakarsan dibini, acısından yenmez olur. Bundan sebep kalp yangını yakıştırdık bu tatlıya. Her şeyin fazlası zarar yani ustam. Sevdanın bile. Hadi götür şu tepsiyi, koy bir suya da bizim tatlı da içten içe yanmaya devam etmesin. Aç bakayım. Ha öyle iyice karıştırın. Zaten gönlümüz köz oldu. Sen Sermet'in lafına bakıp ne demeye geri dönüyorsun Kiraz? Gitmişsin oralara kadar. Tamamlasaydın ya alışverişe. Vallahi hanım, biz de ne olduğumuzu şaşırdık. Tuttu kolumuzdan sürükledi bizi. İlla gidin de gidin, gidin de gidin. Nilüfer'i mi kıskandı nedir? Biri görür de gönlü düşer mi diye mi korktu artık bilemem. Gel kızım, gel. Ferhat geldi. Kızım karşılayıver nişanlını. Hayırlı günler. Hayırlı günler oğlum. Hoş geldin. Hoş gördük Gülşah. Bak bunu sana getirdim. Ne bu? Şerbet. Sağ ol. Vazifeye başladın mı evladım hayırlısıyla? Çok şükür başladım validem. Allah muvaffak etsin oğlum. Sağ olasın. Validem, iftarlıkları dağıtacak bir adam buldum. Ramazan boyunca her akşam gelip erzakları alacak. Ay yaşasan evladım. Hayırlı günler. Hayırlı günler oğlum. Hayırlı günler. Alışveriş mevzunu hallettim validem. Yarın getirecekler. Söylemiştim hallederim diye. Sağ ol oğlum. Haklısın da ben telaş ettim işte. Daha hazır değil mi yemek Kiraz? Hanımım, vallahi 2 elim var. Anca bu kadar yetişiyor. Pişmedi daha. Tamam. Haklısın. Yardımcılar gelecek yarın. Ramazan'da yetişemezsin zaten bunca işe sen. Ay Allah sizden razı olsun hanımım. Bismillah. Çarşıda da atmışlar bugün. Ferhat getirmiş onu. Şerbetmiş. Yahu çarşıdan şerbet mi getirilir? Evde de yapılmıyor mu bu? Ama bu bildiğiniz şerbetlerden değil. Gönül alanmış adı. Gülşah beğenir diye düşündüm. O sebepten biraz da eve getirdim. Neden gönül alan koymuşlar ki şerbetin adını? Çarşıda baharatçının çırağının sevdiği bir kız varmış. Dilruba'ymış adı. Dilruba da gönül alan anlamına gelirmiş. Kız için yapmış şerbeti. Bismillah. Oğlum helal. Kiraz anne, ben acıktım ya.
Üstüme iyilik sağlık. Dedim ya evladım daha yemek pişmedi diye. Gören de aç öldün zannedecek. Otur az bekle oğlum otur. Hadi Kiraz, ver bakalım şu gönül alanı da tadına bir bakalım. Hemen getirdim hanımım. Kusura bakma. Buyur. Buyurun. Afiyet olsun. Buyur. Al kızım. Al. Çok güzelmiş. Dilruba.